Traballadór sira Austrália ne'ebé mak sai husi sistema la'ós signifika servisu ilegál, maibé nafatin lori viza iha tempu protesaun servisu. Embaixadór Timor-Leste ba Austrália, Inês Maria de Almeida, esplika ida-ne'e ba jornalista sira, tersa-feira loron 24 fulan Setembru tinan ne'e, iha Hotel Novo Turismo, Dili. Nia dehan, traballadór sira ne'ebé mak kaer nafatin viza servisu kontinua buka servisu iha Austrália, hodi hatama osan mai Timor-Leste. Bainhira viza remata, governu Austrália mak sei deside atu la fó tan biban ba traballadór timoroan atu kontinua hela no servisu iha Austrália. Kona-ba traballadór sira ne'ebé hasoru problema rendimentu menus, embaixadór dehan, sira tenke esforsa servisu tuir oras, hodi hetan osan no selu utusan sira ne'ebé enfrenta hela. Bom, ha'u la hatene loloos bainhira, hira mak sai husi sistema, mas karik ita bele ko'alia barak, kuandu ita dehan barak, às vezes bele to'o 600, 700. Mas importante ida maka ne'e, sira sai husi sistema, i baibain ha'u hatete beibeik, sira la'ós ilegál. Sira sai, sira aplika ba sira bolu Temporary Protection Visa. Iha Temporary Protection Visa, Austrália fó bridging visa, ne'ebé sira servisu. Sira servisu, komportamentu di'ak, kontinua hatama osan mai Timor-Leste. Agora, sira-nia prosesu ne'e iha governu Austrália nia liman. Governu Austrália mak tenke deside. Se tempu to'o ona para sira-nia visa ne'e remata i la fó dalan para sira atu hela Austrália, sira tenke fila. Ida-ne'e simples, kestaun simples. Às vezes, ita hirus ita-nia traballadores sira, mas ita tenke haree tanba sá sira sai husi programa. Ha'u hatene tanba sá sira sai husi programa. Liuliu sira be iha visa ne'ebé ke, por ezemplu, fulan sia de'it to'o fulan. Às vezes to'o iha ne'ebá oras la to'o, servisu oras la to'o. Entaun, mas maibé kuandu servisu oras la to'o, kontinua deskonta. Kontinua deskonta ba sira-nia hela fatin, kontinua deskonta ba selu transporte. Entaun, se nia la simu semana-semana, oinsá nia, kuandu bainhira nia servisu fali, nia tenke selu fali nia tusan. Entaun, quer dizer que osan ne'ebé ke nia tuir loos halo atu haruka mai Timor, labele. Porque balu ha'u hatene ke só halo de'it 50 dólar semana ida. I balu às vezes osan la to'o. Entaun, ida-ne'e tenke haree. Mas asuntu ida-ne'e, governu australianu. Governu Austrália mak tenke haree. I ami servisu hamutuk ho governu Austrália atu haree oinsá mak bele hadi'a. Buat barak di'ak, buat barak la di'ak. Mas ita tenke hadi'a, mas importante mak ne'e, ita konsulta ba malu, ita ko'alia ba malu para haree solusaun di'ak ba timoroan. Maibé informasaun ida katak bainhira traballadór sira sai husi sistema, Austrália sei fó oportunidade tan ba timoroan ida-ne'e loos ka lae? Ne'e mak ohin ha'u esplika. Oportunidade loos Austrália mak fó. Sira hetan bridging visa. Se ita la iha bridging visa, labele servisu. Tenke fila fali. Mas embaixadora, ne'e klasifika ilegál? La, la. La, la'ós. Tanba sá mak ita mak klasifika ilegál? Governu Austrália la klasifika sira ilegál, ita mak bá klasifika fali timoroan sira ilegál? Labele, sira la'ós ilegál. Sira iha bridging visa. Porque para Austrália, se ó la iha visa, sira la fó servisu ba ó. Hakarak ka lakohi sira la fó. Nein kompañia ida atu brani atu fó servisu ba ó, bainhira ó la iha visa. Entaun, ó moris halo sá? Iha Austrália, buat hotu-hotu selu. Austrália iha toleránsia ne'e? La'ós toleránsia. Labele dehan toleránsia. Prosesu mak ida-ne'e. Sira-nia prosesu mak la'ós toleránsia. Mas é pozitivu hela. Pozitivu hela, ne'e? Pozitivu hela. Ita labele dehan pozitivu, ne'e? Hanesan ne'e, prosesu ba Temporary Protection Visa ema aplika. Timoroan sira aplika ba Temporary Protection Visa. Ida-ne'e ha'u ko'alia beibeik. Baibain ha'u kuandu mai entrevista, ho perguntas mak ida-ne'e de'it. Ita la sai husi perguntas ne'e. Labele, labele. Tanba embaixadora, paradigma jerál iha Timor-Leste, ema hanoin sira ilegál iha ne'ebá. Tá, imi-nia devér mós atu esplika. Imi nu'udar mídia, imi mak tenke fó informasaun. Buka informasaun ne'ebé faktus, tenke informasaun sai, tenke ser faktus. Entaun faktus imi fó, ba ita-nia populasaun hodi komprende. Loos ka lae? Ya, embaixadora, ikus liu ita-nia mensajen ba traballadór. Governu Timor-Leste mós kontinua servisu hamutuk ho governu Austrália, hodi hadi'a erru ne'ebé akontese durante ne'e. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.